Assalamualaikum bunda-bunda di rumah. Hari ini si bocil lagi pilek. Nah, mama mau ngajarin gimana tipsnya supaya mengatasi atau meringankan batuk dan pilek pada bayi. Bahan-bahannya yang pertama bawang merah, minyak telon, aku pakai My Baby, sama parutan. Bawang merah kita parut halus, kemudian campurkan dengan minyak telon. Jadinya seperti ini bunda. Setelah kita parut, nah jangan terlalu banyak ya, nanti dia kepedesan. Kemudian kita langsung borehkan saja ke seluruh badannya si dede gemoy. Iya, pedes ya. Nah, sampai semuanya kena sampai ke kaki-kaki ya bun. Kalau sudah si gemoynya, kita gantikan baju yang panjang-panjang biar dia anget. Sekian tips dari mama si dede gemoy. Assalamualaikum.